Abel Freitas, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia forsa no korajen ba ha'u-nia amigu jogadór Karketu Dili FC, ba imi-nia rezultadu ne'ebé ohin loron imi luta iha kampu laran, rezultadu ne'ebé la satisfeito ba imi-nia an, imi hakarak bá nafatin luta ba imi-nia futuru, imi-nia karreira, rezultadu ne'ebé ohin loron sente triste, normál, tanba ne'e sempre mosu derrotasaun iha jogu nia laran, sempre manán, iha lakon, iha draw, maibé rezultadu ohin loron nian, imi labele atu pasa iha kampeaun, maibé ha'u hanoin katak ida-ne'e la'ós lakon de'it ohin loron nian. Iha futuru tuirmai mós sei bá-oin naruk nafatin, i keta haluha AFC agora mós imi sei reprezenta Karketu i primeiru liu sempre reprezenta nasaun nia naran Timor-Leste. I haree luta nafatin, treinu maka'as, esforsu, rona tuir ho treinadór ne'ebé maka agora atu luta hodi kompete ba imi AFC, imi luta hamutuk nafatin, hodi esforsu, dixiplina nafatin, hodi atu reprezenta nafatin bandeira Timor nia laran. Vamos, Karketu!